a Lesedi FM ke nna eno tsohle di se di lokile ke bela ke re dumela mose ho mawatle ke bela ko dumedisa ngwana mme ka Lesotho ko dumedise Botswana ko dumedise hona teng ka mane ka United Kingdom a ke rate ho lebala Tasmania Cuba a ke batle ho lebala le wena momamedi a lenga America ke bela hape ko dumedise wena leng ka bo Shanghai a ke batle ho lebala wena momamedi e motla leng ka India a ke batle ho lebala wena momamedi a leng Kuwait dumela ka mona ka Kuwait re a tseba hore ka mono ho hobe ka mono bo tjhabela bo hare ngwana mmehle o itlhokomele Kuwait mo o itlhokomele Kuwait mo ke a o kopa o itlhokomele ke bele ko dumedise wena ya leng hole haholo ya leng ka mona ka bo Russia ke na le wena o seng hona le nnanong la magulong a matala le nnaneo leo le la hawa le nnaneo leo Modimo ka jeno lenanong la magulong a matala wena ya ka letseng maru wena modimo wa rona ka jeno leeto leo re lokelang ho lenka ke leeto la dipotso ke leeto leo re ipatlang ka lona ke leeto leo re ipotsang ho tswa mona botebong ba pelo ke leeto leo ke re momamedi ha re ke re ipotse le wena ha re ke re ipatle ha re ke re ipatlisise ha re ke re itsume ha re ke re iketele rona ka borona le moruti e mong le mong ya mametseng hona jwale le moefankgedi e mong le mong ya mametseng hona jwale le moprofeta e mong le mong ya mametseng hona jwale le moprista e mong le mong ya mametseng hona jwale potso ke engwe matla haholo hey momamedi hobaneng hohle mo tsamanting o tla kopana le ngwana wa motho e motsho a kopa e le mokopa hobaneng hohle mo theosang o nyolosa teng o tla kopana le ngwana wa ntlo e ntsho e le mokopa a kopa a lapile hobaneng ho le jwalo moruti maine ngwana mme mofokeng e motle na ena le kontinente ena re ba kreste bana empa tshotleho e mo e otla pelo bofutsana bo mona bo yankga bo otla pelo bofutsana bo mona bo tlabola maikutlo hobaneng hona le ngwana ya robetseng a saja maobane hona le ngwana ya tsoang ka tlala o seng hona le ngwana ya tla dula letsheare lena kaofela a hloka dijo hona le ngwana ya tla dula letsatsi lena a hloka seo a se jang a tsoma a batla hobaneng ho le jwalo hobaneng bofutsana bo le bokana hobaneng bofutsana bo le bokana Una le momamedi ona jwale ya re nna a ke sa tseba le o rapela ebile a ke sa batla le o rapela gale ke rapela ke nana gore ke tla tswa bofutsaneng gale ke nehela ke nagana gore ke tla tswa bofutsaneng
khale ke rapellwa le o rapellwa ke nahana ebile ke hopola hore ke tla tswa bofutsaneng. Ona ntho bohloko jwalo ka o tla mosebetsing o kopana le banna ba ditedu, banna ba meriri e mephutswa, banna ba tedu tse seng di diputswa, o kopana le bona ba o kopa hore ba mpe ba je, ba re wena ha o ka rekela fela borotho fela la ka ba lofo ile nngwe ya borotho, re se re tla arolelana di-lie tse pedi re mpe re je. Ho tlabola maikutlo ho otla pelo. Ha ona ntho e utlwisang bohloko e re ha o feta o emisa re ntate Motaunga, a re ntate Motaunga utlwe monna re ho wena moetapele wa ka, moetapele wa ka hle monna, ebile o sengona ke tswile ke baleha lapeng ke etsa hore bana ba se ke ba mpona, ke etsa hore ba se ke ba nkutlwa hore ke mpe ke tle kwano mona ke tlo batla se yang fela ka maleng ke ba sile ba le jwalo, ke ba sile ba le jwalo. Wai ke bofutsana ba eng bo bokana ho rona banna, ke bofutsana bo bokana ho etsahetseng ke bothata bo kae? Ke a botsa, ke botsa wena moruti, ke a o botsa moprofeta, ke a o botsa moprista, ke a o botsa le motho ya rapelang ho wena o a botsa hore ke eng ho etsala jwang mo mamedi Afrika mona re batho ba rapelang Afrika ena kaofela, empa ha lefatshe le botswa bofutsana bo bongata bo Afrika, bofutsana bo bongata bo Afrika, bofutsana bo bongata o bo fumana dinaheng tsa Afrika. Ha o le kamane ka Caribbean, ha o tsamaya ka mono bofutsana bo fumana Haiti, ke rona ke mo re leng teng rona ba mmala on fumana bofutsana bo nkgang. Otla pelo ha bohloko haholo hore seng fela ha motho theoela o kopane le monna o kopa phofo, a re ntate ha nka fumana phofo ho seng fela ha o tla mosebetsing ka hora ya bosupa, ha o tla mosebetsing ka hora ya borobedi, monna ya ditedu a tletse meokgo mahlonga a kopa phofo. Na momamedi re tswalletswe ho kopa, na re tswalletswe ho futsaneha, na re tswalletswe ho ba mekopa, na re tswalletswe ho tshewa ke batho ba bang, na re tswalletswe hore re shebelwe fatshe ke batho ba bang, na re tswalletswe ho futsanehana, na re tswalletswe ho phela ka hara bofutsanana, na re tswalletswe roseng ha re tsoa re balehe, re be re balehele bana, re tshaba fela hore ngwana e tla re ha tsoa a re ntate ke lapile, a re ntate ke lapile, a re maobane boroko bo ile ba ntlhola ke robetse ke sa ja, ke a botsa ngwana ntlo e ntsho.
na le ntho e nngwe nna e ke hana mme ke tla dula ke hana ka nako tsohle ho rapela re tlameile ho rapela ho rapela re tlameile ho rapela hobane tsohle di tswa ho ya hodimo empa thapelo fela ntle le ho etsa ho itseng ba ino fa tjhelete thapelo fela ntlelo thapelo fela I know fepa thapelo fela ile jwalo I know fepa I know be a phofu tafoleng ke a hana ile yona fela ha ino be a borotho tafoleng ha ino be a letswai tafoleng ha ino be ha tswekere tafoleng ha ino be ha tee tafoleng ha ino be ha kofi tafoleng monneno ke kopanang le ena o seng hona o re ntate Motaung ha esale ke ntse ke rapela ha esale ke rapela ha esale ke dutse thapelong ha esale ke dutse lengoleng ha esale ke re ho yena monna ho lokile hona le seo ko fang sona hona jwale empa ngwana mmetseba tseba mamela thapelo isna ho hong ho itseng thapelo isna ho hong ho itseng ke o behela a phofu tafoleng ka hana ka ba ka theowa ke batle ke fihla ka morana ko mosebetsi ka ba ka theowa koloi ka bula menyako ka theowa ka ema le ena ka re ke hana ke utlwa monna o wa rapela ke utlwa ha esalo lengweleng ke utlwa ha esalo etsa jwang ka re ke hana monna songwana mme a buti wa ka ntate wa ka o keke wa ba fepa bana ba hao ka thapelo fela o keke wa ba fepa bana ba hao ka thapelo fela poloshia ke o bona o seng hona dumela le wena nanki o seng hona ke o bona o so le teng le nanong le leholo la makgulong a matala le dianjoko wena Thabathia le wena Bena le wena Hlongwane Bongane le wena Theita le wena Modineho ke o bona o seng hona le nanong la makgulong Sylvia ke na le wena Tebogo Matshogo o Polo le wena ke o bona ke o bona ko shebila o kena nano ka theowa koloi man ka theowa man motho ona etsa ke tshise mo mamedi a etsa ke tshise ka tshisa man ka tshisa ho phodile ka tshisa ka theowa ha re tswa re ntate ha isa le krapela bosiu bona ntate ke re a ko be butle monna man a ko be butla ko eme hanyane man ma monna man man thapelo fela karai ke hana moshemane wa ka ke hana o buti man ke hana ntate man hape o ska etsa phoso re ba lehele bana ba hao o tshaba o seng hore ba tla o kopa dijo o tshaba hore ba tla o kopa borotho ba tla re ba lapile ka re lokile ke nna eno ke a ofa empa ke ka jeno fela ho sana o no mpona ha ke le sio tla etsa jwa ha o sa mpone o tla khutlela hape a re ntate motho tla no rape ka re hey wena a butie ngwana mme ngwane seo ke mo ratang thapelo fela ke hana ka re Jesu na sebetsa ka re Jesu na a sebetsa Jesu na sa rapele fela o na sebetsa ka mmolelle Hussein ka re Jesu na sebetsa Jesu ne a sebetsa a ke lantso o kena sekolo bana ba o bolela hore ntatai e ne le motho a sebetsang ka le planka ka re Jesu na sebetsa ona le mona phetha mosebetsi wa ntatai ona sebetsa ebile ona tseba le nako le dinako tse wa sebetsang ka tsona ke ka ho le ka jeno ho ntso o tsebahala ebile ho bua ka yena Jesu wa Nazareth o na sebetsa hana tsosa bo Lazarus man o na le mosebetsing o na sebetsa
ha fepa batho ha fepa diketekete tsa batho o ne a sebetsa ha tsebe moruti be a ke bui tsona ke sebe maine monna o tla bua ha tsebe nna ke tichere ke se buhudi ka mmolella o sengona ka re Jesu ona sebetsa this morning I tau be butle pele mona ke le sedi FM be butle tau man be butle tau man ke le sedi FM mona hona o seng hona ka re Jesu ona sebetsa ka re ngwana mme o tsebe ntho eo ona sa rapele fela Oh yeah, hallelujah dumela mo mang ka re ona sebetsa ka re ngwana swei ka re ngwana mme matsowana a modimo o fileng ona ke mosebetsi ka re modimo re file matsoho monna man o re file mahlo ka re le Jesu modimo na mo file matsoho a mo file mahlo a mo file maoto a mo file jwalo ka rona fela ona phela jwalo ka re phela tjenempa ona sebetsa ona bile a tseba le dinako tse wa sebetsang ka tsona ona di tseba ona sebetsa ka re ska ra o bua le nna o eme mona ngwana mme o kopa seo se kopang bore hey ha sale o tsaba re thapelo ha sale ka re hey monna thapelo hey le ka ba ka re wena le hodimo le a sebeletswa ha ba re le hodimo le a sebeletswa ha o bolele re le hodimo ha o le sebeletsa tshwantse o rapele fela o a sebetsa ka matsoa a hao maoto mmele wa hao o a sebetsa ka re Jesu o na sebetsa ka rona bila thusa le ntatae ka rona thusa le ntatae Josefa ho betla maplanka jwale ka khutlela butitchereng jwale ke eme mane khone ma ke me khone ke bua le monna ke bua le monna ha se ke tsama ke kena ka koloing ke bona hore nako ya ntshia ka re ntho ngwe tlameng hore o ithute yona ngwaneso tšhelete ha itsebe hore o motho e motsho kapa o lekgowa ka re tšhelete ha itsebe mmala ka re tšhelete ha itsebe mmala gobane la rona he wa bona le wena ntate Motaung wa tsoro monna tšhelete ke a dingamla ka re wena ya ko be butlo bua ntho tseno tsa ha mona le nna ka be ke tlola ke kena ka kolong ke re tšhelete a itsebe mmala buti tšhelete ka re tšhelete a itsebe mmala ka re tšhelete a itsebe hore o le khoa kapa motho e motho ke tšhelete e jwalo tšhelete a itsebe ntho wa itsebe ha itsebe le hore o beha ka tlasa mmata ha itsebe le hore tšhelete hore na o e beha ka tlasa matrasa ha itsebe tšhelete ha itsebe ka re be butlo ntwetsa ntho eo le wena tšhelete ke ya hao le wena tšhelete ka re tswa tumelong eno hore tšhelete e etseditswe dingamla ka re tswa kelellong eo ka re o tla diela phuana inaka ka re ka re ska ntshwarisa hloho ha o rapela o sebetsa man ha o rapela o sebetsa rapela o sebetsa rapela o sebetse sebetsa o rapela mantswe ka ho wena ka jeno ke a reng rapela o sebetse sebetsa o rapela ha itsebe le o tseba tšhelete re ka jeno ke bua ka yona ha itsebe le o tseba
a itsebe lo tseba gore ka jeno ke bua ka yona tšhelete a itsebe lo tseba gore ke re peo ya tšhelete ke tšhelete gore o be le tšhelete tshwantse o jale tšhelete a itsebe lo tseba a itsebe le banka eno gore na e bankeng e feng tšhelete a itsebe le o kgetha banka tšhelete ke tšhelete fedile o ska leka ntate wa ka o ska leka hle ntate o ska leka pa o sane ya re ha o bua le nna gore he Thape ka re he monna Thapelo koro wa rapela o sebetse o wa sebetsa mme o rapele ke lata moruti maine jwang bathong re ka bona tshotlego e kana re ka bona tshotlego e kana ye mo le monna a tshabang a tswe fela o senga a tswa tsamaye a sie bana ba hae Jesu na sebetsa nna bila le sebete una le sebete una sebetsa una le sebete matsoa yana a sebetsa ona sa ikgantse mosebetsi ha ke so ka ke bona le batho ba ngotseng ka Jesu ba ngotse gore Jesu o natletse boikgantsho a ikgantsetsa mosebetsi ha ke so e bone ntwe ha ke tsebe ha be teng le ba ngotseng ka yena ba tseba ba rutwa ba hae gore Jesu o na sebetsa ke ka hore mo tsebang le ka jeno re mo tseba ka mesebetsi ya hae re mo tseba ka mesebetsi ya hae ha ne se ka mesebetsi ya hae e ka be lo mo tseba re sa mo tsebe re mo tseba ka mesebetsi ya hae o na sebetsa ka mmolella monnenwa kone ka mmolella ntshwarele mo mamedi ka mmolella 99 ntshwarele ka re ke utlwile thapelo ya hao ba Thapelo e batla o sebetse Thapelo e batla o sebetse e batla hape o se ke wa inyatsa e batla go be le sebete e batla gore o itsebe o itshepe e batla o itshepe o be le sebete o re ntho itseng ke tla etsa ka re nako nngwe bophelong bona ba hao bona wena moshaneso o hlokwa re ko etse ntho so ka o etsa dilemo tsena ka ofela e sale o tswa o tsama ka tsela e lengwe o yema mona o tswa o tsama ka tsela e lengwe o yema kona hane ntho engwe ha ko o fihle ntho engwe o modimo ke a o kopa Kriste morena ke a o kopa modimo o ile wa fa Salomon bohlale a ko kena go emong le mong ya leng strateng hona jwale a kopa mosebetsi ya leng strateng hle modimo hona jwale a kopa borotho a kopa phofo a kopa tswekere a kopa letswai a ko kene modimo ka moya wa hao o ko mo fe bohlale bo ileng wa bo fa Salomon a ko mo fe bohlale bo ileng wa bo fa Salomon hle modimo a ko theowe o fe mothienwa ya emeng hona jwale ya tswang moseng ho hong le ho hong a re ulo ema le banteng ya tswang moseng ho hong le ho hong a re ulo ema trekeng ya tswang moseng ho hong le ho hong a re ulo ema khoneng ya tswang moseng ho hong le ho hong ya sa tsebeng letsatsi la Christmas ya sa tsebeng Nubijara ya sa tsebeng le letsatsi la basebetsi hore le tlaneng ho etsala eng ka lona a ko mo fe bohlale ba morena Salomon hle Kriste morena ke a kopa modimo a go mo fe bohlale ba Salomon seng era ke ba pala fela sena Jehova o bo theowa moya o theowe moya a ka fumane bohlale ba morena Salomon hallelujah
Harien Jehova ke a kopa o seng ona ko theole moya wa hao fe monle mombohlale ba morena Salomone o ko mo fe bohlale ba morena Salomone mo mamedi rapela o sebetsa mme o rapele tseba hore tšhelete a e tsebe mmala tšhelete a e tsebe mmala tloela ho nahana go ba le kelello ya hore jwalo ka ntho di le tjena ke tla etsa botsotsi ke tla kgothotsa batho ke tla etsa mehlolo e etsahalang mo batho ba bolawang ka sehloho mo batho ba kwetilwang o ke wa etsa tšhelete ka motsotso hore ke tla kwetelang eo ke founele ba habo ke ba batle ditšhelete ke tla etsa tloela ntho e jwalo ngwana mothemotho tswa nthong o sa e tsebeng tloela o kopa dintho tse nyedisehang tloela o kopa dintho tse nkgang tsa o kwetelaka tloela o kopa dintho tse nkgang tse bodileng tse nyonyehang tloela o kopa mantswe a reng fela motho a tloa fela ya bona re tla kgothotsa hoba ke utlwile moshemane mongwe a bua television maobanyana mo a re wa bona motho a o sa spano o tla kgothotsa mang wena ka utlwa bua re no jwale motho o tla phela o tla etsa botsotsi o tla etsetsa mang botsotsi o tla roa le ka bele e be letsatsi la pele bile la o qetela la bophelo ba hao o re le ka ntho sa itsebeng ha ke re shebeng re etsa jwang le metseng ya rona le makeisheng ya rona a go shebe rona o etsa eng a go shebe ro ka etsa eng re a kopa hona jwale re a rapela o modimo e fa motho ona bohlale ba Salomone empa bohlale bo modimo o fang bona bo sebedise bo tsebe ho sebeletsa ha ona re modimo a ka o fa bohlale ya ba o dula fela ha o sebedise bohlale bono bo ka o etsetsang bophelo wa phela ha o sebedise matsoano a ka o etsetsang bophelo wa phela ya ba kelello ya o fela ha inahana caption ya o fela inahana sena na re tla etsa botsotsi vat ho na le ditau ka ntle ka mo tla etsetsa tau tsotsi ke a go bolela botsotsi ke a go jwetsa o tla bona ntho sa itsebeng tla bona sepoko se ja di ice tla bona sepoko se ja di ice tloela o kena le matlong a batho o utswa matlong a batho tloele ntweo nahana hore na o ka etsa tloela o kena metseng ya batho o lo utswa tloela o tena mmao lo tshwarisa mmao pelo tloela o utswa dintho tsa heno tsa ka tlung o lo di rekisa le wena ya rekang dintho tsena o ska di reka ntho tsena o ska di reka monke o mo ise ha bore ke eno o tla ka dintho a di utswitseng a di rekisa ngwana no a tseba o tla nahana iphe hore tshwantse a sebetse ntho le nngwe ya sebeletswa le Jesu na sebetsa Jesu na sa rapele fela ona sebetsa ha be ke sa bui tsona ke nka maine ke moruti maine dumela o sengona re metsotsong e 16 hona jwale bile ke 14 pele ho hora ya 10 metsotsong e 10 pele hora 10 ke tlabe ke ya mabenkeleng ke a kgona ngwana mme jwale ntho di hantle ho dumela mofokeng ntate motaholo khotso ntate hey ke a utlwa hantle le mono mo le nteng ke a utlwa empa ho buleile haholo ha re tla le ka man hore ha fela ho lokile ngwana tsa ko fe sebaka ka kata ntate motahong ha ke dumela hore ke tla leka o fetola sebaka ka kata tsama maine tsama ngwana chief o tshwere taba e ka nna ya khutlisa motho e mong tsama chief man tsama ngwana mme hoba ore ho rapela wa rapela hallelujah taba ya thapelo ha o e hane ke a dumela maine taba ya o ya mangweleng ha se taba yo hanana le yo ke dumellana le yona taba ya ho itima dijo ha o hanane le yo hallelujah taba ya o kena phapusing o bina difela ha o hanane le yo hallelujah
taba ya o ya kerekeng o selle mantsibuya ha o hanane le yona. Amen and amen and amen. Taba ya hore o ya meketjaneng yohle o nka karolo dibakeng tse fapaneng kerekeng ha o hanane le yona. Empa taba ke ena. Amen. Ke a hore ha o ka wa rapela fela o sa rapelle meralo kapa o sa rapele hore modimo a tla o fe meralo, modimo a tla o thuse ntate Motaung, ha o keke wa etsa ho wa ema ka ile nngwe re eme ha hona mo re yang empa ntate Motaung ha o ka ntula ke kgutlana morao ore motho ya ba eno bua le yena. Amen. Ya mahlile a bua ka taba ya tjhelete a o bolella hore na ho thata ho lo kae ntate Motaung ke tshwanetse ke supe hore ka nnete taba ya tlhokeho ya mesebetsi, taba ya tlhokeho ya tjhelete, taba ya tlhokeho ya disebediswa ehlile ke tlhoba boroko, empa taba e re buang ka yona ke ena ke ya hore momamedi ho nepahetse ho rapela, empa mohlomong tshwanetse ke re shebe thapelo ka leihlo le lebrere. Na ha o rapela hore modimo a o fe meralo, ha o na le meralo na o kenya modimo ho yona, meralo ha o so kentse modimo ho yona na wa e sebedisa na o ntate Motaung ho rapela o eme ka ile nngwe ke kotsi. Ke yona ntho ke tjho maina hore o a khumama motho mong hona jwalo re bile ha ke sa rapela, ha ke sa tsama kereke ke re tseo ka ofela ho lokile ke a di utlwa, empa ha o rapela o sebetsa o rapela ba etsa ntho e itseng man. Ntate Motaung tshwene kala mona mo mameli tlo kana re ya ka seng hona ba hona le monna e lo monyolla a le monfela ka rabebele. Ntate Motaung tshwene kala mona re tshwanetse re kope tsela ho modimo ke a pili re kopa direction ho modimo ntate a kompetsela e re ha re pentile ntate Motaung e ba re ntate moralo kona o ke rapetseng hona jole kopa matla hao hore o nthuse ke nke kgato ka tsela e nepahetseng. Ntate Motaung ha e felle mo Amen. jole re tsela pele tataisong ya modimo ebile re kopa matla hore modimo a re fe matla re se ema ka ile nngwe a ke re rapelletse moralo, rapelletse plan, re mo kentse ka hara plan jwale re ya matha ha re yeng. Hallelujah. Ka ha ke tsebe na re tshwanetse re kote mabenkeleng maine tshwara hanyane fela ke tshware mabenkele tshwara hanyane fela o motho motle moya wa ka o sengona o ile wa ya kwana le kwana o bua nnete moruti maine ke tlamile hore ke mabenkeleng hona jwale ke tlamile ho feta mabenkeleng jwang kapa jwang o bua nnete moya wa ka o ile utlwa bohloko haholo mo mamedi ke hore ke eme mona mme moruti maine o tla mpolela hore na Jesu na sa sebetse na re mo tseba ka mesebetsi ya hae monna o mo tseba ka mesebetsi ya hae e re ke tshware mabenkele bute ke tshware mabenkele bothata le mekaniki ho blacklistwa lebitso ka phoso kapo tlhalo ntle le kgang. Client Legal e fana ka tshebeletso tse hlwahlwa tsa molao ho Maafrika Borwa ohle. Diplane tsa rona di theko e tlase o ka fumana tshebeletso tsa molao tse fihlang ho boleng ba 745,000 rand ka selemo. Re cover ditaba tsa setjhaba, bohlokotsebe le tsa mosebetsi. Makweta a rona a naha ka bophara a emetse ho tshehetsa hora tse 24 ka letsatsi ebile diplane tsohle di kenyeletsa thuso ya beili ya 5,000 rand. SMS lesedi ho 39771 ke lesedi ho 39771. Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo. Dipehelo di fumaneha online mmoho le tefelo tse tlwaelehileng. Momamedi nako nngwe fitileng kore ho kila ha fihla ntho nngwe ho nna mona kore ke ipotsa hona le hona ke qeta ho bua le banna bana ba le bararo hantle ntle fela ke a le monga a ile ngatla ho nna wa tsaba a qholotsa pelo ena ya ka ke ne ke tshwere taba tse ding kore itsa ke kena ka phaposing ya kgaso maine ho lokile tsamaya le tsona mofokeng wa ka.
Ntate Motaung ke a fumana hantle. Ntate wa ka. Phuka. Maine. Ntate Motaung. Tsamaya le tsona ka kata. Ntate Motaung na wa mphumana. Ha monate jwang. Ke a phaphamala. Ntate Motaung. Re tshwanetse re rapele, momamedi le tshwanetse re rapele. Empa re a tshwanela ho ema a ile nngwe. Oh yeah. Tshwanetse leeto le tswele pele. Ntate Motaung. Moruti. Re tshwere taba e matla haholo. Rapela empa tswela pele o sebetse. Se meralo. Tswela pele o tle ka diplane o di hlahise ho Modimo. Ntate Motaung ha o ka wa mathela lentswe la Modimo jwale re mpa fela re etsa dikalla. Ho na le motho re tlo ya ho yena wa ya Ntate Motaung bukeng ya Jakobo khaolo ke ya bobedi temana le tshwara ya 10 le na le metso e supile momamedi se re le ho yona e momamedi re nna ke Limpopo jwale Jakobo ke King James. Ho lokile ntate mphele qhepe Mofokeng. Ntate Motaung ga jeno lela ke tsekalletse. Eke? Ha sena mesebetsi. E shwele. Ntate Motaung Bibele tshotjalo le yona tumelo yona yena ye re na le yona e leng tshepiso e tileng ya dintho tse soka ba di hlaha ha sena mesebetsi. Tumelo ya o tsebe shwele e tshwanetse be le mesebetsi Ntate Motaung. Ke nna le wena ha re tswele pele re rapele mpa tumelo ya rona ha e hlahise mesebetsi. Jakobo mpe ke Jakobo. Okay? Ke leboha moruti tumelo ha sena mosebetsi e shwele. Ntate Motaung. E shwele ha sena momamedi e mamela. Ako mamela le dibuka e bua le wena ka jeno senga jwalo ka moruti maina sa o file le temana pele metsotso ena le mehlano hantle pele ora ya 10. Tumelo eno ha sena mosebetsi shwele. Rapela ke o rapela empa sebetsa ha ona re thapelo e tla ha o sebeletse fela o ya kwana le kwana o tshwanetse o be le moralo. Hallelujah. Ke Motaung ha ntse ke bua ha o ka ya maeleng ho pula nanong la makgulong re kile ra qeta kgwedi tse 2 re bua fela ka maele kapa diprofobia. Khaolo ke 20 ana le motho le re tlamisa temaneng e lengwe temaneng ya bohlano momamedi re ya rapela re ba le tumelo empa ha e felle mo re tshwanetse re be le moralo temana ya bohlano e re Ntate Motaung momamedi bukeng ya diprofobia e ba Bibele bua mantswe yana se merero ya motho ya mahlahla e sa khureng ho bolela dipone tsa motho ya mahlahla di sana leng Ntate Motaung mo na le meralo ya re yena ha sa sebetse ntate ke kopa o shebele matile lenga empa le ona le meralo a yentseng ka puo ya ntse bitsa project management Ntate Motaung re na le scenario kapa ka puo ya botsamaisi re na le dintho tse re di ralang re yena e tla ba tjena ha ntho e le siyo. Diprofobia 21 verse 5 momamedi shebe Diprofobia 21 verse 5 ke ona ntho ke neng ke bua le moshaneso ho seng hona ha mpolella hore ha e sala le mangweleng ke re he monna verse 5 merero ya motho ya mahlahahlaha isa khureng empa ya potlakanga o tla wela bofumeng tswela pele maina. Era maine eka
maine ere ke tshwaretse fela le kunutu le morena o tletse o kgathatsang tsa lefatshe lena o kgathatswa le ke hona hore ha o sebetse empa mo mmamedi e motle mo mmamedi eo ke mo ratang ke a dumela ha ke hane fela rapela sebetsa ska rapela fela ska re moruti a o rapelle fela o tsamaya hore ke no moruti o nrapelletse jwale tšhelete e tlatla iyo ntwe ayo ro tla re moruti ke yona o nthapelletse moruti ke yona o nthapelletse moprofeta ke yona o nthapelletse mang o nthapelletse tata tšhelete sebetsa etsa ho hong ho itseng sebetsa bophelo ke mosebetsi mosebetsi ke bophelo ha ke tsebe motho motle maina ke yena o tshware buka dibuka bophelo ke mosebetsi ke bophelo sebetsa ha ona le seo ka se etsang ka matsoho a hao sebetsa ska dumela hore o phele bofutsaneng o ina le tsohle tseo modimo o fileng tsona matsoho maoto ke a utlwa ntho ibe ke a utlwa ona jwale ke a utlwa ntso re ke a utlwa empa yeo ke a utlwa ke mametse empa ntate Motaung wa tseba empa ntate Motaung wa tseba ke a utlwa ntho eo ke a utlwa ke a o fusta ka ba kena ha o rapela sebetse moruti maina metsotsong e 10 ka morao ra 10 re tshwara mabenkele ka kata ntate Motaung ke re ka jeno lena re a thusahala ore tswela pele o rapele empa ska ba wa emang a ile ngwa o ska wa re hape ntate maina tabeng weekend maina ha ke le phoso o ska tshaba moyeng mona o ska wa leka wa tshaba o ska wa leka wa ba le letswalo wa tshaba wa re banna ntate o ska wa leka wa tshaba ntwe ke buang kena moruti mane o ska wa re Motaung o nthapelletse maina o nthapelletse ke taba le tšhelete amen empa o tshwanetse ho be le meralo ntate Motaung ha ntso bua tjena ke utlwa ke na le kganno ha re ska ba ra senya nako a ko ye bukeng ya Nehemia ha o hole ho ka ba fela pela dipesaleme wa bo soba pela bo ntate Jobo o tsebe re fihlile ho yena Nehemia hore ha o le ho Esther o khutlela morao ntate Motaung nna le wena le momamedi taberi buang ke ena re a rapela qalo ya bohlale ko tsaba Jehova re rapela modimo pele re modimo re femeralo re fe di plane re nka di plane jale ntate Motaung re di kenya tshebetsong re tsela pele re a rapela ha re emeng a ile nngwe hona le monna ke kopang re ke re mo shebe ka jeno le bitso la hae ke Nehemia ntate Motaung re qala khaolo mme ya pele momamedi ka moramana o lena re kopa meralo ya hao e hlaisa ho modimo ke ntse ke hopola re na o itseng Salomone bukenya di profabe ya mo kenye merero ya hao yohle o tlo tsebe ho atleha ntate Motaung so le bukenya Nehemia ke Nehemia mang re qala khaolo ya pele moruti ya pele akonkete mana ya bobedi le ya boraro ako e bale mo mofokeng ako e bale wena o e bale ka ya ka boruti haleluya e mongwe bana beso ba ina le banna ba bamba Juda ka ba botsa taba tsa ba Juda ba phunyuhileng e le masala a setseng a kgoleho le tsa Jerusalema ba re ho nna masala setse nkgoleho a ahile nahengane a mahlomoleng a maholo le sekgobo lerato la Jerusalema le ntse le le dikgeo le mamati a teng a dutsi a tšhile ke mollo ntate Motaung Nehemia o fumana reporto ka
bana babo o fumana pie Yes, sir. ering he monna ho bi Jerusalema mama tiachi metsichi sitswe ko sini di chi ntoya white tolan foto ho emia mamela hantle salema hayaiketla masala setsen khonehonga baphela sekgobong daung ntena re etsa mo mamedi ne re teka Ha! Ho be Jerusalem. Whoa! It's a remontat. Retso ho ya mabenkeleng mo mamedi mo tlametsotsong le shome ka morago rena ya le shome re tlabereng ka mabenkele ke a leboa ke se ke khutile jwale Facebook nye kholo ya le Lesedi FM le moruti maine tshwere taba tse kholo o tshwere Nehemia o tsama ho Nehemia mane tshwere Nehemia mane hona mane mo Nehemia mane wena mo mamedi no ngole fatshe ha ro fa ditemana tsena re qadile ka Jakobo re a di profobia jwale re mona ho Nehemia e re ke tshware mabenkele hle na kontsa ka hlelo bophelong mohau ke ba matsidiso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata di tšhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho keneletsa le bana ba bararo ka clientele ha o re ke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tšhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe e nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS Lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditšhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Mamela, ke ikutlwa ke le motho wa bohlokwa. Ha o nahana, ke ikutlwa ke sireletsehile. Halala. Jwale nna ke a ithuta. Afia Makhele William Dumela Apontsho Molapo Dumela Pontsho ke a le bona le ya kena hona jwale Thabati Lesedi FM ke mollelo Mannini Chere Dumela Sheba di profobia 5 di profobia Nabala di profobia 21 verse 5 Financial Services ke mofano wa mekitlane ya ngodisitsweng NCRCP 19411 hona le dipehelo Moruti maine ke fumana motjha ya re ngolletseng le wena mofokeng e motle ngwana wa chief o re ntate thuso ke motjha ha ke sa rapela lo rapela ha ke bone molemo wa thapelo ke graduateile ka ba ka graduate ha ke fumane mosebetsi ke dula ke botsa modimo e re na ke tletse tshotla o lefatshe mona na ke ipotsa kana go tsotle ke modimo hantlentle o mphile bohlale ka graduate ka ba ka graduate empa o ntlohetse ke a sotlea ke motjha o ngotsi ke ena mona e WhatsAppong ya Lesedi FM ke a leboa moruti maine ke a leboa Mfokeng Eba ntate Motaung o blame factory e ntseng koloi eo athe koloi felletswe ke mafura hallelujah thapelo ke mafura ha ngwana ka khutlela thapelo ke yona fela yo ka khonang ho bua le Modimo dintho di etsahala ka sehla
empa yena o shebile nako ntate Motau ke ntho tse pedi tse fapaneng kainos le kairos chronos le kairos re tlatla ho tsona letsatsi le leng ntate Motau re mona o Nehemia o live. Hallelujah. Fela modimo maemo a le mabe jwale ngwanaka ya tata mo romella ka mono tsaputsapong bona ntate Nehemia o a rapela ka bothata bo le teng ha re modimo o ntwelletse empa o tswela pele wa rapela ntate Motau taba ke kore o tshwanetse o bane le plan. Hallelujah. Ntate Motau Nehemia o sa league ya khaulong ya bobedi okay adumela yes khaolo ya bobedi temaneng ya pele ntate Motau Bibele sere kgweding ya Nisane ka selemo sa 20 sa Augusta ha Artaxerxes itse ha veini le phela hae ka nka veini ka ene ya morena ke ne ke soka ke sosobana sefahlo phela hae ntate Motau bohloko bona le mokgwa wa ho pepesea le ha o ka wa thola eba temaneng ya bobedi ya ba morena hore ho nna sefahlo sa o tse sosobanetseng a botsa morena ha re sosobanetseng a thea o hai temana boraro re ka le ho morena o nna phele ka o sa fele nna nka tlohela o sosobana sefahlo jwang ba di mona motho wa mabitla bontate o senyehile mme mamati a ona a dutse a tjhile ntate Motau wa mo bolella ka nnete tsena tse etsahetseng e ba Bibele se bua ntho hlokolosi. Hallelujah. ba se ntho hlokolosi e re ya ba ke rapela modimo mahodimo utlwa hape wa rapela ha ke ta o bua le morena e no re temaneng ya bone morena o itse kopo ya hao ke efeng o kopa eng ho morena ako ntumelle o ka ntumelle Judea motseng wa mabitla bontate kakata ke tle ke boele ko ntate Motau o ntsa rapela nako ena kaofela mo re yang teng ke temaneng ya botshelela morena ba ina le mofumadi wa hae a dutse pela hae a re honna le etho la hao e tla bala ditshutse kae time management nako ntate Motau nako ke be o rabua ka yona o sona morana hobane o itse a go ntumelle ke lo lokisa morena o re ke batla o mphe nako ntate Motau ha meralo e le siyo oh yes sebeletsa hodima ntho sa itsebeng ke yona ntho ya hore o tla kwala mahlofela hore e ke tshwere e se Nehemia e se momamedi wa tshebeletso ya letsedi o tseba ntho eo a e batlang ntate Motau hore morena e re ke ya Judea morena hore ho yena ke kopa o thusahale o na le toro empa ba tla iphethahale nena a ko mphe nako o tlo sebeletsa kae ntate Motau temaneng ya bosupa le temaneng ya borobedi o hlaha taba ye nngwe re hape ka re ho morena ha morena a dumela nke ke newa mangolo a yang ho babusisi ba mo ntate Motau o nka di-resources kapa disebediswa hore ke tlo sebedisa nthwena lie bophelo moruti maine hona le ntho o e buileng ka Nehemia o ne a rapela hodima Nehemia a ne a rapela o na bile a sebetsa hona le ntho a neng a etsa butle ke kopare mo ntate Motau ba wa tseba leetong la bophelo ha o rapela o sebetsa ha o na le tshisinyeho eo ntate Motau e ka halifisa batho ba bankang hallelujah wa tseba na le batho ba ntse ba bona marako a wile ba ntse ba thutse ba sina taba lona fitlela o nyoloa Nehemia hallelujah ha Nehemia a nyoloa oh yes o nyoloa banna ba bang nyoloa Sanballat nyoloa Tobia le Geshem yeah ate Motau jale ba tlo
ntsha moralo o Nehemia nang le ona. Ba le mohlang ba kileng ba mmitsa ba re re kopane sekgutlong sa motse wa ono. Kakata. Nehemia ba arabela ka mantswe a makhutshwane a re ke sita ho theoha mona. Ha ke kgone ho theoha ka tlohela mosebetsi wa Modimo. Momamedi ke mo re yang teng, ke mo re yang teng. Mosebetsi. A ntse a sebetsa. Jwale ntate Motaung ke na le mangolo a thuto ke yana. Hallelujah. O hlaha mosebetsi fa e etsang. Hore nkeke ale pele ke fiela mabala ke hlwekisa dikantoro. Oh yes. Ke hore ke kgone ho utlwisisa mohlang ke hlwellang le ena e yang kantoro. Hore ke tsebe ho boloka kantoro ka tsela e nepahetseng ke bothata bo bong. Re nahana mangolo ntate Motaung ke ona a tshwereng phahamiso momamedi nkutlwe. Ke nnete mangolo a kgona ho supa hore o kgona ho etsa ntho e itseng. Matileleng o kopane fatshe a ka o bulela le matileleng le sa amaneng le di-qualification. Oh yeah. Ba wa dumela le kwanehe nnore morena ke ntse ke o rapela ke tseba batho ba bangata ntate Motaung ba ileng ba rapela ho na le ya o sirele nese a na le mangolo sepetleleng seo ha hirwa batho ba hlwekisang a kena a hlwekisa e re ha shebile baoki a nna rapele Modimo a re ntate nketsetse tsela Modimo mpulele le matileleng empa tsa sebetsa moo ntate Motaung tabe re bua ke ena momamedi tswela pele o rapele thapelo ke petrolo petro isa ditorong tsa hao empa ha o bolele hore o a rapela o dula fela ntate Motaung sheba kgaolong ya bone ho Nehemia. Kakata main. Temana ya 17. Kakata. Temana 17. Ha o sona le citizen. Amen. Arapets. Anewe mi ruki asafi. Asa ila sheba Jerusalema. Ye mutuna itseba project ye. Wana. Una sa populate. Una le moshana tsuile busi. Ashaba marako a Jerusalem. Hallelujah. Asajetsa moto. Re a hlopana ko tsedi ngoma ine. Hey. How lukisa ungetsa batho how ungetsa batho. Ay man. Ere mesebetsi le yona e buang ka ba ka utlwa motsonga re minti. Yes. E buang tlwela ungetsa batho. Re mesebetsi le yona e buang temana ya 17. Hey. Iri ba ha le rako ntate Motaung wa bona ho ntso sebetsa. Ba ha le rako. Yes. Le rako. Le ba jari ba tse ha. Hallelujah. Le babelesi ba tsona. Bebelere ka tsona le bana ba sebetsa mosebetsi. Hey. Galeri ba tshwere dibetsa. Hey. Ka letsole le tona ke trofolo ba ha. Oh yes. Letsole le tshiani ba tshwere sabo. Oh yeah. Hobane ba keke ba dumella hore eng kapa eng e kene mosebetsing wa bona. Kakata. Jale rona re na le bothata ba hore ntate Motaung moruti a di na lentswe re accommodate batho ba re tsenyetsang nako. Ntate Motaung motho fela a tla ka batho o tshwarane le ditoro tsa hao. Ha o tshwanetse mo bolelle ke a sitwa o kena mosebetsing mona wa hao kapa dipuong tsena tsa hao banna ba sebetsang le Nehemia ntate Motaung ba ne ba rapela empa ba sebetsa ba ne ba sebetsa ba ntse ba rapela ba ne ba rapela ba sebetsa ba ne ba sebetsa ba rapela ba ne ba rapela ba sebetsa momamedi se ba wa phetsa rapela ha o rapela wa yeba o rapela meralo ya hao Afrika Borwa tsoha Afrika Borwa phaphama ka jenolena santsane ya ditshebeletso ha re kena baruti a le ke re bueng
empa re tshwanetse re sebetse Yes. ha re sebetsa re nne re rapele le ha re rapela re nne re sebetse Yes. Ntate Motaung Moruti wa ka. Kwala. O a sebetsa, o a rapela. O a rapela, o a sebetsa. O a sebetsa, o a rapela. Hey man. Ha. tsebeng tshwana ya rona ya ho moya fatsa dintho tse hlokang tshebetso ke sebedise lentswe ke adima ho spiritualize Yes. ha ona modimo a ila ka tlotlisa botswa teng Hallelujah. a bo phaphathela matsoho ke ka ho ha beha Adama tshimore e lebe Ntate Motaung pele re etsa thapelo nna le momamedi re tswela pele ho rapela. Hallelujah. Hallelujah. Ka tiehiso e sisinyang tumelo ka tiehiso momamedi o ka hlaha le mati ska ba sheba di-qualification ke a kopa tshwara monyetla oo Sebetsa. sebetsa Sebetsa. tswela pele wena sebetsa o ntso rapela o rapele o ntso sebetsa Yes. sebetse o ntso rapela o rapele o ntso Yes. sebetsa re dumella momamedi hona jwalo a ka bula fono ya hae a ba ya WhatsApp a ya di-statuseng ha kenye tagline ena ke sebetsa ke ntse ke rapela ke ntse ke sebetsa ntho yao e ka re thusa Ntate Motaung hore ho bonahale hore ka nnete tumelo Amen. e na le mesebetsi ntate ka lebitso la Morena Jesu Oh yeah. Hallelujah. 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 Moruti maine modimo a wetse hantle. Ngwaneso re a leboa. Tanki re leboa haholo. Bekeng e tla re tla be re di tshwere. Tabati Sejabaledi John Sparks. Ke a leboa. Modimo le etse hantle hle batho ba batle. Pontsho molapo re a leboa.